Jesu Gumpa Honpa a sang khin ta ing. Mawh lo ding cihcih taleng ka lungsim in zong khensat khin ta se mah leng mawh kik pahpah ing. Ka mawh lam tel ing, ka mawh loh nading zong thu ngen ing. A hun khat teh mawh zelzel ing. Ka lungsim in a zawh hang ka taksa in zo kei. Si leng vangam ka tung diam? Hih lunghimawhna pen lunghimawhna lakah a hoih penpen khat ahi hi. Bang hangin ah hih bangin ah thudong pen lunghimawh thei hiam cih leh piangthak ahih manah a lunghimawh thei hi. Piangthak lo hileh mawhna a bawl hangin kisuang se lo dinga phamawhsa khol lo ding hi. Ahi hang tun mawhna bawl kha in kisuang mahmah in bawl nuam loin a mawh loh nadinga zong thu bang ngen tantan. Ahi hang mawh kha veve. Tua hi in ah a mawh loh nadinga thu ngen tantan, mawh nuam lo, mawhna mudah, mawhna deih lo, piangthak ahihna, Pasian ta ahihna kilang hi. Tua hi in tua Pasian ta pen Pasian ta hi khin, Pasian innkuanpih hi khin, Pasian i gamluah ding, Pasian ta, Pasian gamluah ding a Pasian in a ciaptehsa hi a, leipian ma peka a ciaptehsa hi a, tua pa ai ke tua nu in ah vantung gam ngah ding hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin gen thei hi hang. Piangthakte le piangthak lote i kilamdanna a huampi in ah bang hiam cih leh, i ci etpak leng kilamdanna, i talah i piangthakte a san velval khat, a kang velval khat hong kikhen tuan lo hi. Piangthakte hong kigalet ciangin ah hoih hi khaukhau in ah, i kampau zia khong nem pah kei in ah i hoih zaw pah kei cih bang zong om tuan lo hi hang. Piangthakte zong mawh hang a, piangthak lote zong mawh hi. Tua hi leh bang hiam i kilamdanna cih i et ciangin ah, piangthakte a mawh uh teh mawhna sungah nuamsa lo, kisuang uh, Topa mah zuan kik, mawh maisakna ngen. Piangthak lote ahi vua leh mawhna a bawl uh hangun ahi ding dan mah tuat lel, phamawh zong sa khol lo, kisuanna zong nei lo, na zong sa lo, kisik kik cih zong om se lo. Tua hi i kilamdanna. I nih in mawhna bawl tuak hang, i nih in hoih kei tuak hang, ahi hang Pasian muhna ah i lungsim ei le Pasian i kizopna kibang lo hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tun hi tengah Jesu Gumpa Honpa a sang khin ta hoih hi. Mawh lo ding cihcih taleng ka lungsim in zong khensat khin ta se mah leng mawh kik pahpah ci. Tua pen piangthak khempeuh i sep ahi hi. Kuamah piangthak sitset i hih leh kuamah a mawh nuam i om kei hi. Mawh loh theihtheih dingin i hanciam hi. Ahi zongin a hoih siang khin zo kuamah i om tuan kei hi. Hin mawhna tawh kisai i gengen mah bangin ah mawhna tawh kisai en lehang Lai Siangtho sungah tam mahmah hi. I sep ngiat mawhna om a, i sep se loh tut hithiat, lup hithiat sa i mawh om hi. Bang hang hiam cih leh hoih hi cih theipipi a i sep lohna mawhna hi. Tua ciangin ah, Roma lian 14na bangah bang ci hiam cih leh, i up lohna zong mawhna ci. I up ding Pasian in um un hong cih tam mahmah, tuate lakah i up zawh loh zong tam mahmah om. Ahih ciangah i up zawh lohna zong mawhna. Hoih hi cih theipipi a sep lohna zong mawhna. Tua ciang hoih lo hi cih theipipi a sepna zong mawhna. Tua ahih ciangah sepna tungtawnah i mawhkhakna bangmah sem kilkel lo, bangmah zong ngaihsun lo phial a ci ni. Om hithiat sa zong kimawh thei lua. Mawhna pen a om tawntung hi a. Tua panin ah a suakta ding, ahih kei leh tua pan a siangthona a ngah ding, a siangtho semsem ding a Pasian deih hi a, tua lamah zong i pai a, ahi zongin Jesu Khazih tawh maitang i kingat mateng, i kimuh taktak mateng hih mawhna panin ah a suakta siang ding i om kei hi. Tua hi in hi tengah, ka lungsim in zong khentat khin ta se mah leh mawh kik pahpah. Tua pen a piang thu hi, ahi thu hi. Ka mawh lam thei ing, tel ing hi mah hi. Ka mawh loh nadingin zong thu ngen ing, tua zong piangthakte tatzia hi. A hun khatte mawh kha zel ing, tua pen piangthakte i thanemna hi. Mawh loh nading thungetna piangthakte tatzia hi a, mawh khak zelna pen piangthakte i tuahkhak thu, ut lo pipi a i tuahkhak thu ahi hi. Ka lungsim in a zawh hang ka taksa in zo kei ci. Topa Jesu in zong hong nak theih lua hi. Peter kiangah thu ngen in, thu ngen un. Peter bek hi, nungzuite kiangah thu ngen un. Lungsim a ut hangin pumpi zawngkhal hi ci. Tua hi in ah pumpi zawngkhal hi. Tua hi in, thu mah nget ding ahi hi. Si leng vangam ka tung diam, den zong gen khin hang in ah, hih bang lunghimawhna neite pen piangthakte hi a, Pasian tate hi a, Pasian khah ngei loh ding, hoh ci ding hiam? Pasian ta khat vei hi khin, Pasian ta hi lo kik cih bang a om thei nawn lo ahi a. Leipian ma pek a kiteel hi a, Pasian in ah, a tawntung a ding a, a puah ahi hi. Tua ahih manin ah vangam tung ding hi ci-in ah hih tengah gen thei hi hang. Lai Siangtho sung i et ciangin, i pianthak nak leh Jesu Khazih Honpa Topa i san nak a leh Pasian galte kimlai, Pasian tate, mawhdim mi kimlai, a siangthote, Jesu siangthona hong kisilhsak, hong kipiate i hi a, Pasian muhna ah mi siangthote i hi hi. Suak kik ci-in ah piangthak cih kammal zong tua mah hi a, Johan a lian 3 sungah en leng nih vei thum vei kimu in ah piangthak, suak kik, Pasian innkuan sungah naungek dan a, mate, Pasian innkuan sungah suahkikna ngah, suakthak. Tua pen Lai Siangtho hong gen hi a, Korintu nihna a lian 5 a neu 17na bang en le hang zong, a luina tawh kikhel in a thak, mi thak hong suah. Mi thak pen koici banga mi thak, i sate veka laih maw cih hi masa lo a, dawimangpa ta panin Pasian ta, Pasian gal panin Pasian gamluahte hong suah in ah mi thak ahi hi. Mawhna pumpi a kimlai, Jesu hangin ah siangthona a ngah mi siangthote, midikte i hi hi. Tua hi in ah, i pianthak nak a leh tua banga hamphatna Pasian in hong pia hi a, mi thak i hi hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Hebru lian 8na ah hi zong thuciam lui panin ah tua Hebru lian 8na ah hong gen, a mawhnate uh phawk nawn kei ning, phawkin nei nawn peuhmah kei ning ci-a hong gen Late nambat 103 pana hong lak kik hi a, Pasian in ah a mite amah zuan a, amah i mawhnate kisik hi a, amah i zuat ciangin ah i mawhnate peuhmah hong phawksak nawn lo, hong mangngilhsak. Pasian tate i mawhna hong ciaptehsak nawn lo in ah i hoihna sunsun hong na ciaptehsak bek hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Roma lian 6na bangah en le hang, nidangin ah hih na pumpi na khempeuh uh pen mawhna sila hi a, na sep khempeuh uh mawhna a dinga a sem na hi uh hi ci. Ahi zong tu-in ahi a leh tua nidanga mawhna sila a suak na pumpi, na sep khempeuh mawhna a dinga ahi tua pumpi mah hong kigumkhia ahih manin ah tua pumpi mah tawh mawhna a ding na sem nawn loin, mawhna sila suak nawn loin, a nungta Pasian sila, a nungta Pasian nasem i hi hi ci-in ah Roma lian 6na ah hong gen hi. Tua hi in i khut i khete, i lungsimte, i muk i kamte, i hihna khempeuh nidangin ah mawhna a ding vive kizang ahi zongin tu-in ahi a leh Topa a ding ci-in ah tua limtak hong genna zong kimu thei hi. A lian 7na bang en to le hang, ei buai dan lian mah in ah Paul uh na na buai hi. Bang ci hiam cih leh ka sep nop loh teng tata peuh ka sem kha hi, ka sep nopte ka sem kei hi. A bang ci ding ka hiam? Hih a lungkhamhuai, hih a cimawh, ahih kei leh hih pumpi mate, hih a lungkhamhuai pumpi panin ah kua in hong honkhia ding ahi hiam? Ci-in ah tua tengah a kikona zong mu thei hi hang. Johan masa a lian 1 a neu 8na bangah mawh keng na cih leh zuaukhem na hi a, nang bek a zuaukhem hi loin ah Pasian ngiat zong a zuaukhemsak na hi hi ci. Ahi zongin ah i mawhnate a neu 9na, i mawhnate pulakin thum leng Pasian citakin ah i mawhnate hong maisak ci hi. Tua i mawhna hong maisak nangawn zong i pulak bek ciang hong maisak hi lo a, i pian ma thamtham, tuma kum 2000 lai-in singlamteh tungah i mawhna khempeuh hong puakkhiatsak hi a, Pasian hehna na na thoihdam a, i mawhna khempeuh hong sawpsiangsak ahi hi. I suah ma pek, i suah ma kum 2000 phial lai a, Topa Jesu in i mawhna khempeuh hong puakkhiatsak khin hi a, tun i mawh kikkik cih in ah ama i sepnasate nawngkaisak, susia kik cih bang om thei lo ding hi. Tun ka mawh leh tun ka mawhna in ah Topa Jesu hong maisakna teng beisak cih bang ahi thei ding thu zong hi lo hi. Bang hang hiam cih leh, ka mawh loh ciangin ah Pasian ta suak a, tua ciangin ah ka mawh ciangin ah a suak lo kik cih bang hi loin, kei limlim, ka nu, ka pa, ka pi, ka pute kuamah a pian ma limlim, tuma kum 2000 lai a hih Topa Jesu in a sep ding teng khempeuh a sepsa, a zawhsa ahi hi. Tua ama zawhna sungah ka kingak lel ding hi a, ama zawhna pen kei gualzawhna, kei hong gualzawhpih ding, siangthona hong tonpih leh ni khat ni ciangin mawhna pumpi hong nusiasak ding pen Topa Jesu gualzawhna hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Ngasa khat tui sung panin ah kipekkhia in ah leilak a om leh tawmvei nungta mah hi. Ahi zongin ama mun hi lo ahih manin ah nuamsa lo hi. Kipek kik, kipek kik, tui omna mah zong kikin tui sung a tun mateng amah pen a cimawh ahi mai hi. Tua danin ah piangthakte Jesu sungah siangthona manawh a, siangthona sungah Jesu sungah nuntakna thak i nei a. Ahi zong tua panin ah bangci ding hiam aw, lampialin mawhna semkha in bawlkha in i om ciangin ei mun ding, ei sep ding hi lo ahih manin nuam i sa kei a. Ei mun ding mah i tunte, ei sep ding mah i sep ciangin ah nopna i ngah taktak hi. Tua dan mah in ah i piangthak nuntakna zong tua dan lian ahi hi. Ei pen Pasian tate i hi a, Pasian deih bangah na a nungta dingte i hi hi. Tua ci lo in ah lam i pialkhak zenzen a leh nuamsa lo in ah kilehkik nading mate, tua i phual ding i tun mateng nopsa lo, lungnopna ngah thei lo in ah om hi hang. Ahi zong i phual ding i tun ciangin ah nopna bukim ngah hi hang. Pasian tawh mantakin kalsuan lehang nopna daihna i ngah a, Pasian i pahtakna, Pasian tawh i kizopna man mahmah in ah nuam mahmah hi. Ahi zong Pasian deih loh mawhna khawng i bawlkhak ciangin ah, Pasian ta hi napi hangin, ta thumang lo suak i hih manin ah Pasian tawh i kizopna pen a lim ding zah in lim thei lo, a nop ding zah in nuam thei lo in tua bangin om hi hang. Tua bangin sawt semsem lehang Pasian tawh kigamla semsem lai ding hi hang. Kigamla cih ciang ama kiang tung thei lo ding cih hi lo a, amah tawh i kikholhna, kithukzopnate bei semsem ding ahih manin ah, i ki-itnate kiam thei, ahih kei leh i kiphawknate, i kikholh theihnate kiam thei ding hi. Ahi zongin ah piangthakte i hi a leh, Pasian tate, Pasian innkuan sungah suakte, Pasian ta khatvei i hihna leh hi lo kik cih bang om lo a, a kipat pan hong kipatpih pan a tawp dong hong tun ding a, ei hoih man hi loin Pasian gal ka hih laitaka a nuntakna hong pia, ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak pa in ah Pasian ta ka hih khit teh khatvei nihvei ka khialh kikna hangin ah a ta hi lo kik cih bang ahi thei ngiat lo ahi hi. Tua hi in hih tengah thudong pen a dingin ahih leh, tua bangin mawhna sungah paisuak in a ci, paisuak in a ci i hi kei hi. Tua danin mawh loh theihtheih nading ki-apin thu ngenin kalsuanin i om ding. Deih loh pen in ah, i khialhkhak, i mawhkhak a leh Topa mawhkha ing, khialkha ing mah ci-a mah i zot tawntung ding. Johan masa a lian 1 neu 9 nang gen mah bangin ah Pasian i zot tawntung ding ahi hi. Ahi zongin tua banga khialhkhaknate hangin vantung gam tung lo ding cih om lo a, hong tunpih ding Pasian hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topan thupha hong piaksak ta hen.